Kablao iti maysa nga nagasat nga aldaw tayo amin nga awan kilabas na. Kadagiti ay ayatan mi nga gagayem ken kakabsat nga makikadkadwa kadaytoy nga programa iti bileg iti kararag sapay la kuma nga addaan tayo iti nasayaat akasasaad mataydayaw ti Apo Dios. Maminsan pay nga iti panagyaman tayo ket ipaay kini Apo tani Apo ket nasayaat ti tunggal maysa kada tayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket sakbay nga tayo maminsan pay nga ipakaammo dagiti dawat ken kiddaw tayo intayo nga amuna nga denggen dagiti sarita ti Apo. Tamu tayo akas iti kunana nga datayo nga tattao saan lang agbiag babaen iti tinapay no digit babaen met kadagiti sao ti Dios. Ket naimbag nga tayo italek dayti nga aramid na babaen iti panagkararag. Apo Dios nga manakabalin iti amin ana marswa iti langit ken iti daga. Kasta launay iti panagyaman mi. Tasika ti Dios nga nasayaat launay kada kami. Awatem kuma iti panagdayaw ken iti panagrukbab miking ka. Tarumbeng laeng nga si Kaapo iti mapadayawan. Lagi pem dagiti manglamnamaking ka. Taammo mi ken bigbigen mi nga da kami nga tattao. Adu dagiti kasapulan mi. Kastamet adu dagiti pagkurkurangan mikin ka. Nga mamati kami, nga sikat ti Diyos, nga mangpunpunno na anyaman iti kalikaguman ken kasapsapulan mi. Tapudno nga sikat ti Diyos, nga mangipatpateg kada kami. Apo, sapay la kuma, nga may karkari kami, nga umawat kadagiti parabor ken bendisyon mo. Bendisyonam dagiti saritam, daytoy Apo, iti kararag mi tinaga ni Kristo, nga Apo mi. Amen. Madaydayaw ti Apo Dios. Intayo basaan iti sao ni Apo nga naisurat kadagiti Salmo kapitulo 84 ti bersikulo 11 ngana ti 12. O Apo ken Dios mi, arig mo iti init ken kalasag. Mangipaay ka iti parabor ken dayaw. Di mo ipaidam tinasaya at abanag kadagiti agaramid iti naimbag. O Apo, manakabalin amin nagasat iti tao nga agtalek ken ka. Pataydayaw ti Apo Dios. Intayo pagsasaritaan iti nawadwad a parabor dumteng babaen iti panagkararag. Pataydayaw ti Apo Dios. Kadagiti sarita ni Apo nga nabasa tayo ni Apo Dios nga asigan tayo iti kunanat tiket managparabor ken manangaasi a Dios kada tayo. Iti kunanat to'y sarita na intay basaan dagiti Salmo iti kapitulo sangagasot ket 16 iti bersikulo 1 ingana 5. Ay ayatek ti Apo ta ipangagnak denggen na dagiti kararag ko. Yalingag na kanyak dagiti lapayag na tunggal umawagak kingkwana. Pinulipulandak dagiti tali ni patay. Natnagak kadagiti palabong titanem. Napnuak iti buteng kendanag. Tikasta imawagak iti Apo. Agpakpakaasiak o Apo nga ispalinak. Managparabor ken managayat ti Apo wen manangaasi ti Dios tayo. Nalawag nga iti kuna ti sarita na nga ni Apo ket managparabor managayat wen manangaasi ti Dios tayo. Pataydayaw ti Apo Dios. Ket anya kakabsat dagiti parabor nga ipaay ni Apo kada tayo. Intayo basaan iti kunanat to'y dagiti Salmo kapitulo sa gasut ket 19 iti bersikulo 58. Iti kunanat to'y iti amin a puso akpakpakaasi aking ka kas ingkarim kasyanak kuma. Dagiti parabor ni Apo tayo ni Apo ket manangaasi kada tayo.
Astamat, iti kunanat to'y dagiti Salmo, iti kapitulo 4, ti versikulo 6, ado ti agkuna iti kararagda, yat adum kuma iti bendisyon mi, o Apo, maasi ka kadi kada kami. Isunga ni Apo tayo, iti kunanat to'y, ket Diyos nga manangaasi ken naparabor kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Ket no amunta nyo anya dagiti parabor, ken kaasi ni Apo kanya tayo. Salang nga ni Apo kakabsat ket isuna iti mangpumpunno dagiti kasapsapulan tayo. Ni Apo iti mga agas kanya tayo, mampampaimbag kadagiti saksakitan, ken an-an na yun tayo. Mangipapaay iti nasasaya at nga banag kada tayo, dagiti kasapsapulan tayo. Isuna ti mangisalsalakan kada tayo iti didigra, wenno anyaman nga saan nga nasayat nga mapasamak, no dikit di naibagamot iti sarita ni Apo tayo, iti surat kadagiti Salmo, kapitulo 51, ti versikulo 1 hanggang 3, gapo iti di agbalbaliw nga ayat mo, kasyanak kadi, o Diyos ko, kinamang nga asim, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam ang mamimpinsan ti kinadangkis ko, ket dalusanak kadagiti basbasol ko, bigbigit ang nagbiddutak, ket kadagiti basbasol ko sila lagipak. Bigbigit ang nagbiddutak, ket dagiti basbasol ko sila lagipak. Ni Apo tayo ket manangaasi ken naparabor a Diyos tayo. Ni Apo tayo isuna kakabsat iti mangpakpakawan kadagiti basbasol tayo. Kadagiti umasideg ken bigbigen da dagiti basol da ni Apo iti kuna nakakabsat ket nawadwad nga mangpakpakawan kadagiti tunggal maysa nga umawag ket umasideg kinkuana. Madaydayaw ti Apo Dios. Akas iti nasarita iti nasantuan na kasuratan na isurat iti libro ni Junas kapitulo 4 versikulo 2, inkararag na ken ni Yahweh daytoy ti kinabuteng ko, o Apo, idi addaak iti bukod ko apagilian, daytoy ti kinabuteng ko nga aramidan isot gapuna adinaras ko iti nagkamang ijay Tarses amok ama nagparabor ken manangaasi ka a Dios, amok anaanos ka iti amin na tiyempo, ken sidadaan ka ang mangibabawi iti panagdusam. Nga ni Junas amuna, nga ni Apo ket managparabor ken manangaasi a Dios. Isungay di nagkararag ni Junas, iti Junas kapitulo 2, iti versikulo 1 hanggang 2. Kalpasan na iti uneg ti tiyan ti ikan, nagkararag ni Jonas ken ni Yahweh a Diyos na, iti rigat ko, o Apo, imawagak king ka, ket impangagnak, imasugak manipot iti tukot, ti lubong dagiti natay, ket nangyeg mo iti timeg ko. Madaydayaw ti Apo Dios. Ken may sapay nga nangipakita, iti panagtalek na kini Apo tayo, ken panagbigbig iti Dios nga manangasi ken managparabor, awan iti sabali no dikit ni Daniel. Iti Daniel kapitulo 9 iti versikulo 18 hanggang 19, iti kunana to'y ipanggag na kami, o Dios, talyawin na kami, ket kitaem tirigat asagsagabaan mi, kastamet iti sagsagabaan ti syudad, ama panagan itinagan mo, saan kami ngagdawat king kagapo iti kinaimbag nga inaramid mi, no dikit gapo taman na nga asika. O Apo, timudin na kami, o Apo, pakawanan na kami, o Apo, denggen na kami, ketulungan na kami, tapno maamuam iti amin asika ti Diyos, di ka kuma agtaktak, kukam daytoy a syudad ken dagitoy atat tao. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga daytoy iti panangipakita kakabsat, iti panagtalek
iti maysa nga adipen iti Diyos ni Daniel. Iti panang bigbig na. Iti kunana saan nga babaen iti aramid mi. Nudikit babaen iti kinamanga asim kada kami. Babaen iti asim kada kami. Mataydayaw ti Apo Diyos. Ket ni Daniel iti nagkararag iti kunana ti sarita na dinengeg ni Apo isuna. Mataydayaw ti Apo Diyos. Ket anya iti bunga iti parabor. Iti kunana ti dagiti aramid kapitulo 15 ti bersikulo 11. Ngem patyenyo nga gapo iti parabor ni Apo Jesus. May salakan kayo akasmet kadakwada. Daytoy ti bunga gayam iti makungkuna nga parabor iti Diyos tayo. Iti kunana to'y patyenyo nga gapo iti parabor ni Apo Jesus. May salakan kayo akasmet kadakwada. O may gayam iti panakaysalakan babaen iti parabor ni Apo tayo. Akas iti napadasan ni Jonas ken ni Daniel. Isuda nakapadas da iti makungkuna nga panakaysalakan. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket iti kunana toy anya diti nga parabor, kaya kunana ti sarita nakakabsat, iti surat ni Apostol Pablo kadagiti kakabsat iti Efeso kapitulo 2 bersikulo 8, tagapo iti parabor naisalakan kayo gapo iti pamati ket daytoy saan nga nagtaod kada kayo asagot ti Dios. Mataydayaw ti Apo Dios. Isungo daytoy kakabsat nga babaen iti panagkararag sumangbay kanya tayo iti nawadwad nga parabor kan bendisyon ni Apo tayo. Isungan niya ti kasasaad tayo kagayem mabalin nga addoan dagiti naduma-duma nga sagsagabaan tayo. Tamo tayo nga tattao adu dagiti kasapulan agkasapulan tayo. Mabalin nga adu dagiti rikot wano dagiti rigat tayo. Dagiti saksakitan ot-ot nga marikrik na tayo. Ngem anya iti kuna nakakabsat ti sarita ni Apo ti Hebreo kapitulo 4 16 o madanitay nga rod asitatalged iti trono ti parabor awaten tayo ti asiken makasarak tayo ti parabor at tumulong kadagiti aldaw ti panakasapol. Mataydayaw ti Apo Dios. Isunga daytoy kakabsat iti pamuspusan iti panagkararag. Tababaen iti panagkararag dumteng iti parabor ken kaasi ni Apo agkararag tayo. Apo Dios nga manangaasi ti amin agyaman kami kadagiti nasantuan nga saritam kadagiti saom Apo mangnayon iti pamati mi kadagiti saritam agserbi nga kirid iti pamati mi ken ka lagi pem dagiti mangnamnamaking ka Apo sika kuma iti mang parabor ti tunggal may sakada kami. Daytoy ti kararag mi tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen.